បាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងគ្នាបាទក៏ដូចជាសូមស្វាគមន៍បងប្អូនជាថ្មីបាទមកកាន់ Channel Line Tube បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំ recommend website មួយបង្ហាញទៅកាន់មិត្តភក្តិទាំងគ្នាដែលជា website មួយដែលវាទៅនឹង promote token របស់វាដែលវា free airdrop បាទក្នុងម្នាក់គឺបងប្អូនអាចចូលទៅយកបានចូលទៅ claim airdrop token ថ្មីរបស់គេនឹងបាន10កាក់បាទអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្ហាញរបស់ free ណាបាទគឺ free កាក់បាទនឹងឲ្យបងប្អូនដែលគាត់ចាប់អារម្មណ៍ចង់បានកាក់ free បាទគឺអាចចុះឈ្មោះបាន link ដែលគឺខ្ញុំដាក់ឲ្យនៅខាងក្រោម video description បាទអញ្ចឹងមុននឹងបងប្អូនអាច claim airdrop បានណាគឺខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាបងប្អូនត្រូវមានកាបូបលុយបាទ trust wallet មួយសិនណាកាបូបផ្ទុកកាក់ដែលមានឈ្មោះថា trust wallet បាទបងប្អូនត្រូវមានអាហ្នឹងមួយសិនបាទអញ្ចឹង Trust Wallet គឺខ្ញុំនឹងដាក់វីដេអូរបៀបបង្កើតកាបូប Trust Wallet ឲ្យបងប្អូននៅខាងក្រោមវីដេអូ description ណាបងប្អូនបាទបងប្អូនដែលអត់ទាន់មានអាចចុះឈ្មោះសិនទៅបាទបង្កើត Trust Wallet សិនទៅមកផ្លែតគឺហើយបងប្អូនអត់ដល់5នាទីទេ Trust Wallet បង្កើតស្រួលទេបាទអូខេអញ្ចឹងនេះ website មានបងម្នាក់ដែលគាត់ recommend ខ្ញុំហើយវាក៏ជិតផុតថ្ងៃកំណត់នៃការតម្លាក់ airdrop ហើយដែរចឹងបងប្អូនដែលគាត់ចង់បានកាក់ free បាទរស់រាន់ទៅហើយតាមដែលការឃោសនារបស់ website នៅក្នុងនេះរបស់គេគឺ airdrop ហ្នឹងគឺគេចិត្ត add ចូល Binance ហ្នឹងគេប្រាប់យើងចឹងណាបាទតាមដែលយើងមើលនៅលើការនេះរបស់វានៅលើ website គឺវាចិត្ត add កាក់ចូល Binance បាទ token ថ្មីរបស់គេហ្នឹងគឺគេគិតចិត្ត add ចូល Binance ចឹងនៅពេលដែលគេ add ចូល Binance មានន័យថាកាក់ហ្នឹងគឺយើងអាច buy sell ទិញលក់នៅលើហ្នឹងបានអញ្ចឹងគេបញ្ជាក់ទៀតថាកាក់របស់គេនៅពេលដែលគេ add ចូល Binance តម្លៃកាក់របស់គេអាចឈានដល់មកកាក់$100ដុល្លារចុះបើសិនជាវា free ឲ្យយើងម្នាក់10កាក់អញ្ចឹងមានន័យយើងមាន1000ដុល្លារនៅក្នុងដៃឯងអូខេនៅពេលដែលយើងអាច buy sell នៅលើ Binance បានអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បងប្អូនថាបើសិនជាបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍បងប្អូនអាចចុះឈ្មោះទៅព្រោះវាអត់អស់លុយទេហើយបើសិនជាយើងមិនទទួលបានកាក់នៅចូល Binance ហើយតម្លៃវាអត់ដល់មកកាក់$100ដុល្លារក៏យើងអត់មានខាតដើមទុនអីទេហើយចុះបើសិនជាវាចូល Binance មែនវាតម្លៃវាឡើងមកកាក់$100មែនសួរថាយើងចំណាញ់ឬមួយក៏ខាតដែលយើងបានមក free សោះបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងអាស្រ័យទៅលើបងប្អូនគិតគូរទេបាទសម្រាប់ខ្ញុំនឹងចូលទៅ claim យក free ហីបាទខ្ញុំអត់នេះទេព្រោះរបស់ free បាទយើងអត់មានចំណាញ់ដើមទុនគឺជាការ free airdrop បាទអូខេបងប្អូនឥឡូវបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍អាចមើល link បានដែលខ្ញុំដាក់ឲ្យនៅក្នុងក្រុម video description ហើយដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺបងប្អូនត្រូវមានកាបូបលុយ Trust Wallet មួយសិនហើយ video បរៀនបង្កើតកាបូប Trust Wallet គឺខ្ញុំដាក់ឲ្យនៅក្នុងក្រុម video description ឥឡូវយើងចូលទៅចុះឈ្មោះដើម្បី claim airdrop free ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើការ click link ដែលខ្ញុំដាក់នៅក្នុងក្រុម video description ហ្នឹងមកអញ្ចឹងកាក់របស់គេនេះមានន័យថាមានឈ្មោះថា NFT C បាទអញ្ចឹងអសរកាត់គឺ SN មានន័យថា token ហ្នឹងគឺមានឈ្មោះថា SN គេថាថា airdrop អញ្ចឹង airdrop ហ្នឹងគឺវានៅសល់8ថ្ងៃ9ម៉ោង3នាទី20នាទី20សេកុងជាងទៀតគឺវាផុតថ្ងៃដែលយើងឈប់ claim វាបាននេះបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចង់បានអាចរស់រាន់មុន8ថ្ងៃទៀតបាទបាទ8ថ្ងៃទៀតគឺវាបាត់នៃការ free កាក់ហ្នឹងឯងបាទអូខេអញ្ចឹងយើងអាចចូលមកមើលលម្អិតអានអ្វីដែលវាប្រាប់បានណាអូខេវា free ប្រមាណហើយ token វានេះវាដាក់ថា1 Ethereum ស្មើប៉ុននេះ token របស់វាណា10000 token បាទអូខេចឹងបងប្អូនអាចចូលមកមើលបន្ថែមទៅបាទឥឡូវយើងចុចនៅពេលបងប្អូនចុចតាមលីងរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំដាក់ឲ្យនៅខាងក្រោមវីដេអូ description ហ្នឹងមកបងប្អូនសូមរកមើលពាក្យនេះដែលយើងឃើញវាដាក់ថា airdrop បាទចុចទៅលើ airdrop ហ្នឹងមកណាអូខេចុចទៅលើ airdrop ហ្នឹងមកអញ្ចឹងវានឹងឲ្យយើងធ្វើការ pass បាទ ethereum address របស់យើងចូលនៅក្នុងប្រអប់ហ្នឹងអូខេបងប្អូនទៅយក address ethereum របស់យើងពីកាបូប Trust Wallet ដែលខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនឲ្យបងប្អូនបង្កើត Trust Wallet ហ្នឹងសិនមកបាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់កាបូប Trust Wallet របស់យើងអូខេចូលទៅកាត់ Trust Wallet របស់យើងមិនណាអូខេបើកចូលវាមកបាទបងប្អូនបើកចូលក្នុង Trust Wallet ហើយបងប្អូនរកមើលកាក់ Ethereum ចុចទៅលើ Ethereum ហ្នឹងមកណាបាទបន្ទាប់មកបងប្អូនចុចទៅលើពាក្យ Receive Ethereum បាទចុច
client tool tool and signa prune to let signa prune to let your chrome by chat the learning map. Bap top map bump on to a copy will map, copy address Ethereum by young map. No, copy will map, plug map. A young yo address nung, yo mo pass nung website the mra a young path mining. Bap. The young yo mo pass nung line pop up the young to submit nung map. Jung path address Ethereum by young chow chung high. Bong bong chạy tờ lờ button submit nơi này bà chạy submit view mà nè bà ok chạy dương submit tờ ọc này chân nập bê đại dương submit hai cứ bong bong khơi nháy cứ dương tờ tù ban chùm nguồn nè chùm nguồn token SN bà dương cứ dương tờ tù ban chùm nguồn đọc token nè đọc SN đọc cả nâng đại minh chùm thà chia sẻ cứ đọc NS bà cả nâng minh xóa cắt với hai tạc cả anh ấy nâng và dừng màn đọc cả nâng nâng bằng lên bà ok chân dương anh bì bìa và thêm tên á ok chân nhóm khoản tập chạy bằng phần tha cứ dương từ tù ban cho chung thamay nâng cứ bằng lên bà chân cứ dương từ tù ban đọc cả bà chân dương anh request view môi của bạn request view môi dương cho lại nhà trọc mạnh cho mời nên bằng lên bà chân nè cứ dương từ tù ban chúng luôn đọc cả bà để dùng claim ban bị airdrop bao nhiêu bà cái này referral bà để bao phun cái này cứ referral nhé cái này chúng luôn token sở bao nhiêu cứ dùng man đọc NS năng ảnh bà chứng bản thân chỉ bao phun này nó một phép cứ vì ở dùng này nó tại hai sập nhẹ thì bà hai sập nhẹ cột việc ở dùng này nó lười bình năng thì chứng hàng lớn thì cứ chia link để bao phun này vô thằng này nó một phép và tham bàn nhé ok nè link này cứ bong pon đã vô thằng này nó mất phép bàn anh chỉ là lấy khi mà hai bong pon tập bản năng nhưng cái tờ bong pon đã vô đây bảo phục vụ admin ấy chọn chức năng thế hay xem là bong pon đã coi vào bài row website lần vinh nhá bong pon xong chọn nơi chọn này tray bay này đầm bay ad website nâng từ home screen nghe rồi dừng cho mở nơi thằng này rồi nhá chọn tray bay bảo bong pon chọn tray bay máu hay bong pon họ biết tha add to home screen nơi lại nè nhé chúng add với home screen tụi sạp bỏ dừng scroll row với thằng ngay rồi và tổng máy dừng chạy add ok chạy add vi máu add mùi máu bà chẳng vì tờ gây vì tờ home screen bỏ dừng cho mấy nhóm hỏi mở nè vì máu được add chân bà nê bóng phôn để website để dừng add vi máu mạnh mà home screen mạnh nè ok nè ok chân dân cho từ lửa view mất vì cho từ non website là đại bao chân mình là ngày nè view màu với nhà bà ok nên cái chưa thực hiện để dân từ tủ bán hay cái lạnh withdrawal ấy cứ dân vì toàn đại cho bệnh nắng chấm dân vì o dân withdrawal cứ dân ai withdrawal từ nào từ này thiệt bàn cho tới dân ai đặt lụ bàn cho tới chấn xem nâng thua chia video và top và sân chia bà cả năng cư dân ai withdraw cho anh bàn bà hay anh đã lụn nó lừa bảy năm bàn ít khi năng chia dân bà hàng bằng phần một thời em tiền á ok chân cả năng cư dân bàn ha sụp cả lắng cư dân ai sẽ withdraw bàn lấy vì ở toàn đo tiền á bà nhầm bàn thật đọc tế chân bằng phần trong bàn cả một tháng bằng phần này thuộc cả này nó một phép một thời em tới bà mình nhé được chữ bàn đọc cả chân cái đấng bằng phần và mình nhé được chữ bàn đọc cả nữa như ngày anh chẳng vì ở dân này nằm trong thả hạ sắp nhẹ thì bà vì đó nâng khi mình tập bắt đăng tế hay xâm nhập video rồi biết và các bộ lưu travelet cứ khi mình bảo hai nơi lưu cho nó smart tình khó nó bóng bốn đoàn đi cứ khi mình tranh tập bàn mà thằng ngày tới nè ok nì cứ rồi biết bảo các travelet bóng bốn đã cho mơ tới bà bảo các travelet hơi cô hãy dừng tới claim airdrop mạnh năng tư bà ok chẳng ở côn sẽ có chùm này bây giờ đồng minh đồng lại rồi bóng bốn tạm đan video đã bọc trong biệt đa một hôm đã chọc ok goodbye dừng chụp khi nào cả rồi tiền.